It's okay. Nedu. Nedu. Wetin I don't know why people dey lie. Adekunle Gold. No, maybe look me and you like You look everybody. See say mark dey our face. No, but wait. Tell me, Oga Kanu, you forget bag of money for inside taxi in this tough in this Nigeria. Wey dollar na 280. Wey dollar na almost 400 naira. Wait, now you come, person come call you. Ah, Oga Kanu, I see your complimentary card for your bag. Because that money for that bag, but that's about like 4 million or 5 million. You forget am o. Make your house dey. Okay, you come tell am, you come come. You come shake am. Oh, thank you. I never know that somebody like this exists. Some people like this exist. Keep it. Keep it. Eh? Can you that? Okay. Talk true. Wetin you go do? Na die now. That one na tori. Sorry. Which kind life? For the gods. Sorry for the gods. Your family, your mama go call you. Say, my brother, you are cursed. Yes. How you go steal money, return am? But if na me, I go return the money. Eh, but you, wey dey If na me, I go return am. You return. But if na even you go, ah, yeah, na lie. Abeg, send us tweet message. Send us tweet message. Send us tweet message. If na you, you go return the money. So if na you for that Adekunle, person like Chiamaka, I know say she no go return that money. You no go return the money. Akaraka can never return the money. Plenty of easy people no go return the money. But me, Agbef no go return the money. Hello. Hello, no go return the money. Plenty people. Funsho from Funsho no go, Funsho la from Funsho dey wey dey come from this thing. You no go return the money. Kesolo for what? You no go return the money. But una go return the money. Send us tweet message at W Night. Send us people. Person like me, I know myself. That you can I will return it. But if na me get the money, you no go dash the person. It depends on where I return it to. So, in other words, you are moving around in a circles. I will return it. So don't ask me where. But I know I will return the money. Then if na me dey return the money, come give. True. My brother, I will just count 2K. Transport. Transport. No, I no wicked like that. I can just look at. Just comot 100K. If na 2 million. No, you know 100. No, you know wetin happen. If na 2 million, I will give you tithe of the 2 million, which is 200,000. 10%. 10%. Okay. If na 5 million, I give you the tithe, which is 500,000. You go fit give the person 500,000. Yes, now because imagine where the person may not bring am nko. E don go now. For now, at least make I keep That woman wey return money when she meet for airport, how much dem give am? Okay. Then what if na your boss money? My boss money. You want to pay workers? Want to pay worker? Workers, then go dey enter. No, and they come bring the money back for you. Your boss wan use am. Your boss wan use am pay workers. Now you wan carry am go give your boss, and now you come lost am. So they be don dey gbege you. So person come see the money, come give you. See the question. See how you for ask the question. Say, what if you and your boss dey together? They come hold money. If your boss come say, "Give me, let me hold it." You come hold am, come keep am. Your boss come come down. You come, your boss come stone, come reach somewhere. Your boss come say, "Go and buy something." You come come down. Your boss say make you meet am for office. You come meet am for office. Then him wey come dey go, come forget the money. Come reach office. Come dey shout, "Hey, HFO ego, HFO ego." Then na you, the cabman, come call. Come give the money. You go return am or not? You see am now. My brother! That is God smiling at you. How? Hello, hello. Smile on the Oga Kanu, welcome. Adena Risco, welcome, welcome, welcome to the night show. Welcome to the night show. Tell us about you. Tell us about you. For those who don't know about you, tell us your name, where you come from. We know you're an Igbo man. You don't start this thing. We know you're an Igbo man. Tell us, you know, which part of the Igbo? Which part of the Igbo? Igbo na Igbo, Nigeria na Nigeria. Just tell us about you. For those of us who don't know anything about you. Na so na my name na Ogbonna Kanu. I be engineer. You see am? Engineer. And you live, which engineer you dey engineer? You go I dey do water engineer. Water engineer. Which kind of water engine? Then they get name. You don see am now? No, na mechanic engineer. No, mechanic na for motor. Engineer. That is auto mechanic. Eh, now civil engineer. Which other one dey? The water engineer too. Wetin be their name? Wetin dem dey do? Na water engineer. See am, e don look. Na the engineer water. I don't know. It is say we get mark for face. Wait, you no know wait the many many things wey water dey do. Okay, pipe. They dey put pipe for underwater. Thank you. You don see am. All those kind things. All those kind things. No be welder. Okay. Now na why you see, na plumber na. Ah, na plumber work e dey do na. Na plumber. Na the English. Na just refined plumber. My brother, akamu, custard wey you see, na akamu wey travel abroad. Custard, custard. Na akamu wey travel abroad. So your own water engineer na plumber wey go school. Na so. Na the same thing. I've never heard of it. You see that thing wey they tell you say, "Him na water god." That's the way, na water. You see am? The spirit reveal it to me. Yes. You know, flesh and blood. Flesh and blood cannot tell you. So, but wait, okay, so you leave water engineer. Call the driver okada up and down. No, he leave water. You no put am well. He leave water engineer. Come carry him okada. Fly in okada. Because we know because for flight ticket. You fly, you pay for ticket for yourself. Yeah, come pay. Come pay for your okada. Go South Africa. I don't know. You come dey come back. Come drive okada. Na say your money finish for there because maybe na, no, if you say you get another plan. It possible. Maybe you carry okada, say when you reach South Africa, you go, you know, pray, you show, say, "Hey, we are in town." Then you come spend money finish. Yes. Then you come think and say, "My brother, nobody here go give me money." You come drive your okada, come back. Make I mind myself. Make I mind myself. Because we no dey know finish. Na one, that na another angle. I never think that angle. You never think that angle. Tell us about you. Those who don't know you. Na so I start to ride machine 10 years ago. Okay. And for inside, we begin to teach other people too how they go ride, make them no die inside. Okay. So we get to one school where we dey teach people, and as we dey ride, dey ride, we don ride the whole Nigeria finish now. We say make we ride go another place. Make we see how place dey be. You know, say if you dey on top machine, no be the same like say you dey inside plane. No be the same thing o. No be that thing wey dey carry. Come on, okada wey you dey drive inside. You know okada. This one no be their own, no be okada. Okada be international. So anywhere, any place you land like this, na so crowd go just gather. Before, you, right? How you dey come down from? You know say that thing wey you talk, no be like vroom. So when you park, come down, you know that this is small. You know that thing. You see, wetin I don't know why girls dey follow them pass. I don't know why. Girls no dey follow. Hey! See them. Hey! Oga Kanu, you dey ask me? You are asking me. Are you a bikist? Am I a bikist? I don't know. I don has an okada, even bicycle, I don has it. I don't know. Because I know, even that time for school, any guy wey get power bike, once you know say they come like this. Even Vespa. They come do boom, boom, boom. When they come, you go see girl go dey for their back. They come do like, they come hang for back like this. Come do like this. When they come corner, you go see them dey form. My guy has a power bike. That's my guy there. This news to me, oh. News to me. I don't know about this. Oh. You have to show me this place. Oh. Hey. You see my face? I know. Oh. Yeah. So from engineering, you begin teach people okada. How, sorry. I still dey do the plumbing work join. Oh. You still do the plumbing work join. You see, for this Lagos now, wahala for go slow too much. My brother. So now that thing, part of am enter, carry us enter machine. Say anywhere where I wan go, you go fit sharp sharp. No be the one wey you go dey inside motor dey swear dey, no, sharp sharp you don move. So from there now, so many things dey open up. Say, ah, this machine, many enjoyment dey inside o. We dey follow am, dey follow am, dey go. So we start the school, we dey ride up and down, dey meet people like you now, and all that. So that's where they go. That's where they go. If you do one, you say, ah, this place no be as they talk o. You go do another, do another. No, not so. Not so. So you dey use passport, dey go those places. So yeah, na that question be that. In fact, even the machine need passport. Yeah? See am. Even the machine need passport. If they fit buy flight ticket for machine. No, but wait. Wait, but wait. If you dey drive, as you go South Africa now, the machine, you get passport for your machine. I have to get passport for the machine. It's not in passport photograph. Pause. Okada go come, okada, no, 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 no. Raise your neck up. Okada, raise your neck up. Okada go pose. No be small thing o. Are you serious? I no dey joke. As I wan enter Angola, for example, everything, they snap the bike, snap the paper, snap all. They can do paper for me. Wow. So that, because they wan know say you no go come their country, come sell am. Okay. Okay, so if you wan sell am, you must pay duty. You must. So all those things they go check am if you wan enter. Okay. So by the time you dey comot, you go carry all those paper, check whether na the same. No be now you carry big bike enter, then you come hail am as a sharp guy. As a sharp guy. One comot, come carry okada. Okada. You go say, ah, guy, look this thing now. This one no be am now. So na so they dey do for all those country because they wan control everything now. Because you know say Naija we too tight. But if na Nigeria here, they no go. I no know say they do that thing for Nigeria here. Well, I no know. I no know. I know. But for that side, they dey take no. They don't. Nigerians are sharp people. They can go there. They go fit buy the country. Our sharp practice. Sharp practice, my brother. Now, wetin make you reason to carry your okada go South Africa, then come drive, come back to Nigeria? I no be so I bin wan do am o. Na condition na. You see am? They do. Hey! You see? When the man of God are prophesying, put your ear down and listen. Listen. Listen to the voice. Kemos, I see something in your life. Yes. I can see that you want to do naming ceremony on Thursday. Yes. I can see it. Yes. My spirit man is telling me. My spirit man is telling me your next kids are twins. No, triplets. Continue. Wetin be the condition wey change am, wey make you come ride come back? You know say that time, na the time wey Ebola dey town. Oh, Ebola. So, actually, I bin wan ride go there. Okay. But they come lock border now for Cameroon. Okay. So no way for way. Okay. I don get all the visa for all those countries. I don do so many, many things. I come look and say, kai, if I no go, all that thing wey I don do, e don take me almost 4, 5 months. Everything go waste. I come look and say, well, maybe I go see how I go send the bike go there. Because even the paper for the bike, I don do everything down. Okay. So I find way, send the bike go there, come go there, then come back. Na the God wey save me be say, as I dey reach this side, border come open. Open. Otherwise, you for hang for road. You for hang for road. I for hang for road. But I don already plan say highest. E no fit lock forever now. I go park the bike one place, find way to come. Then whenever I open, I go go back. Go back, go carry your okada. You sure say you go still see that bike there? My brother. Better back for Nigeria. Better people. If your bike, I don't know if your cap of the bike be like this. I don't know how maybe your bike be this color too. So I can do come to me, come to me kind of color. But the thing Bring am, bring am. The thing wey dey worry me for this, man, before I ask that question, remind me in case I forget. You don marry. First of all, which part of Igbo state you come from? Aro. Which state? Abia. Abia. Aro, na you come from. Aro Ndizogu. Arochukwu. Arochukwu. Now, you don marry, and I sure say you get children. Your family now dey fear. When you because these people dey, which kind spirit dey enter your body? Because accident wey dey happen from power bike, my brother. Even Nigeria to Cameroon now, it depend on the part of Cameroon where you dey go. You don spend one day. People drive power bike, fume, and if dem take that thing, take fall, bra. You don go. You no dey fear accident. Your family no dey fear for your behalf. Wait, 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 may I ask you one question? How you take come? You na trek you take come? No, I drive now. You enter motor. Yeah. You no see the accident wey happen for Third Mainland the other day? No. How many? My brother, you How many now? My brother, you cannot compare those kind of things. How can you? So that die dey different from the die of okada. No, I want know. Maybe the one of okada dying, e get level. Die na die. But the velocity of this die. Thank you. Wait, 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 wait. Make I ask you one question. So you go like die like this, or you go like die? I no go die. I no go die. I go dey till trumpet blow. But the question wey I dey ask now be say, because e dey very dangerous. E dey dangerous. With the sense. If you fall down, because some of those roads, they no tar them now. That Cameroon road, they no tar them. They don do that road though. They don do that road. It depend on the area you dey go from. They don do that road. No, you don stand for the road before. Make we know. You don stand for road work. Talk now. You know say Cameroon road, they no repair am. You don wait. You don stand the work. Have you done sanitation for what there? No, I used to pass there to go to house. Wait, you never stand for the road. I never stand there. You can't stand there. No, I just dey, no be say anything. I just dey ask o. No, so that we go know. No, I don't stand there. I just pass by there. Okay, Kanu, continue. Now you now. How many hours? How many weeks you spend for road for this kind? True. And you dey travel for night? No, no, no. I no dey like travel for night. Why? Because no fit see now. People no go see you And you sef no go see them. You sef no go. So anything 6, 7. Oh, you park your bike. No, but so you mean say this one now na Lesotho Berg Pass. This one na somewhere for South Africa. Landsberg Pass. So only you go dey waka, you go be like Sons of Anarchy dem. Yes. No, they just dey go, just dey ride. Only you waka go. Now, ma ask you. And na true, na only you. No, only me. So you mean say this one be like Sudan? That one na Angola. I talk am. The tank wey dey there. I talk am. Na where fight dey happen. They don fight finish, huh? Now, but the question wey I dey ask now be say, you mean say na road you follow all straight from South Africa to Nigeria? Water no dey. Water dey, water dey, but they get ferry now. So that place where water dey, in fact, I remember they say I no fit put my bike inside because that ferry na only this Namibia. That ferry na only human being dey carry. Okay. And because of the weight of the bike, they say I must buy four people seat. Wow. So that those four people no go enter the bike, then my own bike go enter because of the weight. No be say, na so we take cross that. That na River Congo now. So Niger Congo. Senegal Congo. Limpopo Zambezi. You don see am. So na the Congo water na you cross. Oh, na only Congo water na you cross. There's small, small water. Even before you enter Niger from Cameroon, na water you go cross now. Now, na like, na say, okay, you go sleep for night. You come drive for throughout the whole day. Na so. Abi na some part of the day, no be every. You go, if you wake up, wetin you wan do now? Na true, sha. If you wake up, you climb machine, begin move now. But you no dey tire. I mean, if your body no make you say, okay, make you go. Sometimes you go enter, you say, ah, this place where I dey come nice, so I like their food. If I stay here 2 days. Where be this one? This one na South Africa. That na one certificate wey they give me. They call am Iron Butt Association. Iron. Hey! Okay. Say your na iron. Iron bum bum. So before you go fit get that thing, you must drive 1,600 kilometer in 1 day. Wow. That's Lagos, Abuja, Abuja, Lagos, Lagos, Asaba. You go do am in 1 day, then you go fit enter. Me, I be small pikin for where they dey o. Those people, they go fit do that thing for 10 days. They dey call am 10-10. When they do 10-10, you go do that 1,600, 10 days non-stop. Some people strong like that. 10 days. You go dey drive okada for 10 days. But okada people, they dey drive am non-stop now, from morning till night. No, not be that kind one. Na work dem dey work. My brother, if dem get choice, dem no go drive okada. Yes. Dem go dey somewhere. No, so, no, this thing we talk now make me go ask you. So if you wan drive go Abuja now, how many minutes e go take you to reach Abuja? How many hours? Na the same thing with motor. No. No, yes now. The only thing be say, you see, man, go slow no fit, but you see, if you fast, you need to stop for fuel. Motor fit, maybe motor fit stop once for fuel. You, every 1 hour, every 2 hours, you go stop for fuel. You know say you no fit carry plenty fuel. If you stop for fuel, that motor wey you pass, e don pass you. Okay. So by the time you look everything finish, na 7 hours to Abuja. Next Monday now, my friend dey marry for Enugu. I go enter machine, go Enugu. Una mind una sef. Then come back. It's better like that now. Go slow no dey hold me. Police no dey stop us. Instead, they go dey hail us, say, correct. Na this place, eh? Indian Ocean, Atlantic Ocean. Na that place. Turn right to Indian Ocean, turn left to Atlantic Ocean. Make your choice. My brother. Na that place the two water mix. If you stand that place, you go dey see the different water. All na water o. But they no fit mix. You go see how the line, this one dey different from this one. Because one water hot pass the other water. Yeah. And they no dey join. They go join after, but you go see say You go see the line. Water, yes, these two water no be the same. Na so that place be. So that also is the lowest part of Africa. As Africa go down, go down, go down, you no go pass that place. Oh, na the lowest part of, na the down, down, na South Africa be this now. That down, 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 na him be that. The lowest part of South Africa. So this one, you know say that thing wey they talk for Bible na true o. That kind of parting of the Red Sea. Now, if it happen for here o. You see why I dey talk say you get something to do with the mermaid spirit. I don't know. Because everything wey you dey do na water, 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 water. Indian Ocean, Atlantic Indian Ocean, Atlantic Ocean. I never see that thing before for my life. That's it. Na those things wey machine dey carry person see. If you enter flight, Yes. You no go see am. So now those things, even for Naija now, we dey talk say, ah, many tourist things dey wey machine dey expose us to. Exactly. So they tell people, ah, this thing no be like that o. Something dey there wey you go dey see so many things. This Naija, if you know how this country fine, but if we dey drive motor, you no go see am. You no go see am. Before you just move, pa, you don reach where you dey go. You lock up AC, just dey blow. But if you dey on machine, you go dey look so many things, so many places. You fit stop. And then you fit spread your journey by yourself. Yes. You can decide. And you go catch groove sef. Yes. Everywhere. You don. Why you go think of me? You see wetin eye me? You see am? I say you go dey catch groove. E never even wait make the thing enter V. He say everywhere. Oh, you know, you see this guy? Kanu is a bad guy that taught the bad guy how to be a bad guy. Now, all those stuff, in fact, for that South Africa own, when you dey from South Africa come back, how you take dey buy fuel? For road now. Any South Africa. So you na mean say you get different kind currency? You know say ATM dey work that time. Okay, so you go just convert am. If I enter one country, I go just put ATM, draw their own money. Okay. Spend, spend, spend. Wow. If I dey comot, check, I enter another country, do the same thing. Okay. So everywhere you dey go, you dey see fuel. But for Angola, that place I no gauge am well because that country big well well. So I come look say, ah, these people, this road, fuel suppose dey now. Fuel station suppose dey. But we know Na I enter road. Na my fuel light begin tell me say, oh boy, I go off now. I go off now. I come look, look, see one village, na I enter there. You no go believe the way fuel comot inside one hut o. Na lie. They bring jerry can. Eh? Black market. At once. All those villagers, because they know say that place na deserted place. So many people dey stranded. They bring jerry can. I buy like 10 liters. Enter road again. I dey, okay, you withdraw the money because which means any country, you don't get money. Any country wey you enter, you go hold the cash. I go hold their cash. And the money wey you dey get now, na from your plumber work. Because this one, no This one, they no dey pay you money. Now. Because then I come look and say, see, everybody get wetin they dey find for this world. Some people dey say they must be upstairs for villa. Yes, before. Me, I say, my own money, I wan take am dey look wetin dey this world. I wan take am dey see things. So I go save, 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 save. Okay, once the money reach, I enter road. Why no? Na only you dey enter road. You no dey carry your madam. You no dey carry your wife. Who go look after? Oh, so you think of that thing, but only you go drive from South Africa. The woman go dey on her knees, go dey pray, say, God, please. Oh God, please, this my water spirit husband, just bring him back. Bring him back safely. Just bring him back. Una get bike club. Yeah, we get many, many different one now. You know, see the one for in church, Iron Nyash Association South Africa. You get different color. See the, oh, na the countries wey you pass be that. Some of them. Nigeria, Benin, which I be Ben? Benin. Benin, Togo, Ghana, Côte d'Ivoire. Get one get Guinea. Guinea. Guinea, Senegal, Mali, Mauritania. No, hey. This one, Mauritania. Burkina Faso. Madagascar, Morocco. Hey! Only you. Only you one. Morocco, my brother. Yeah. But wait, make I ask you. You see, as a man, as a bad chap guy, you know, when you enter all these countries, sometimes that you're trying to rest, when you go sleep for hotel, eh? My brother. Perhaps, sometimes. You know, sometimes. Not all the time. Not all the time. But sometimes. Sometimes. You know, some umuada, you know. Yeah. Umuada, some sisters of the eve, you know, can come and give you food. Depending on the kind of food you want, Yes. Whether it's eba or spiritual, or you dey, how much kind of food you dey chop when you reach there? Do this waka wey we dey waka, e dey take many blood comot for our body. My brother, I know what you mean. I know what you are talking about. I know. So you see, if you reach for night, even to chop, to get power to chop. Yes, because you na work. You be like work now. So the power sef to do another thing, you no go fit. No, you go just manage chop, go sleep. They are hungry. Mo gba break, we dey come back. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.